Good as dá cuasaí is mise ón P agus seo Leabhar-mheas agus an leabhar bheith á bheasa going an tachtain seo ná an ceann seo le Michael Cronin an Ghaeilge agus an Éiceolaíocht. Agus is leabhar dá hangach atá tá an dearg go hálaí mar ecinn sibh agus tá taobh eile mar sin. Agus spéisiú go leor ní aistriúchan go dtíorach atá ach is cinál rá aiste ada na nascanna mar eictir de Michael Cronin iad atá idir an Éiceolaíocht agus an Ghaeilge agus an cinál inspráid gur cording á an Ghaeilge le muid ahrú ó héamh ar gur chuige Éiceolaíochta agus a héamh heráid agus lehéid is the aon na nachhfuil ólach Michael Cronin is acadóir a bhín sa play leis an aistriúcháin go príomha le léana an aistriúcháin agus sin gur olvé le Frankish / aistriúcháin agusionad an aistriúcháin i gláis na tríó de le Tamalín agus bhí sé DC roimh sin agus scríb sé Translating Ireland ceann na teachsanna is smócáil faoin aistriúcháin in éireann agus aithnítar ar na hacadóirí aistriúcháin is mór daann sílam agus tá roinnt a chuid stuff acadú léite go níl níirtin leis roinnt tháinig léarmach leis le déanaí eco-translation and ecology in the age of the Anthropocene agus bhealach is mód a alsúnacht atá gceist le sin ná de analís aistriúcháin agus ná cuimsín léon an aistriúcháin a bhaid níos mó ná díreach an taistriúcháin féin ach mar a chéile tá rud cinálín ar an gcuí chéana so an Ghaeilge agus an Éiceolaíocht agus an alsúnacht measca heile chéile agus tá sé anna gairid ar fád ní beidir nach bhfuil annach níos lú nach céad lehanach sa le an Ghaeilge níl an taobh béir le léite go fása le him sin chumá rud aní asmú leir se ná tá sé beag bídach so chuirsa seach má fóca agus téimse chuig an gafa agus pu macha agus léim lom tá sé aní achar sin dhéanamh le leabhar níos mó so tá roinnt ranna éagsúlaige an éireacht nádúr ilíocht in bhuanaíocht ólas agus trauma agus léamhan leabhar seo dom chuir sé méid smaoine faoin nascatá idir an Ghaeilge agus an Éiceolaíocht agus an éráid agus an measatá going ar rudaí is léir bhfuil an túfás léite ag Michael Cronin agus tagraíonn siad a lán scríóirí agus de lán rudaí éagsúla ailt níochtáin uairscéalt a Frankische tá filiacht Ghaeilge ó nachtú istéig agus níos luige si Viderlín ran a réaltais lán rudaí éagsúla agus go bunúsach si an rud a bhína gceiste ná lena hímpla go mór agus tá rudí éagsúla ráiteige agus tá sé ábhríonn fealsúna agus beidir ábhríonn scamlach mar sin tá sé ábhríonn dachar an lór smaoine bheith cheappa ach go bunúsach gur go dtugann an Ghaeilge deisúing nasca níos mó leis an nádúr agus bhealach an dream sin nach cásló antanga ní cásló an timpeallacht nó an éráid ach éard agus siú rud a megaring aig a thuirt ar go cínta as seomach tá rudí an spéisiúil an mar gheall ar churas hain ansim sa chuid faoi thráma agus banin sé leis an tráma a bhain leis an aistriútanga agus na play an ar an ggurta agus roinnt an leabhar tháinig mac le déanaí Nicholas Wolff an Irish Speaking Ireland a thugann léir agus cinál náirtá go gribh sin go raibh a bhaid níos mó Ghaeilge agus bhaid níos mó dá hangacha sin éireann timpeall ar amach ort agus ribh ná mar bhíon íag sin agus á túthaigh agus leid sin agus fiú Sean de Frain in The Great Silence leabhar tá an spéisiúil ar fád ach beidir tá leabhar a scríomh Tomás an Símáin a phléins cinálín rud céine agus idir an dá leabhar go bunús an rud a deir siad ná gur bhain tráma chomór sin leis an ochras ar an gurta agus an náire agus nuair a tháinig daoine go raibh an Ghaeilge gur Ghaeilge amháin a bhí ag na bochtáin bhá a bhí fáilbháis gur nascach an rud seo agus bíon Cronin a caint ar an nasciad ar ithe so de bhéile úsáid le hithe agus de bhéile úsáid le caint nílas agam an nghlacking go thomlána sin
ach tá sé spéisiúil cinna an bailach fellsúnta a dúgann sé faoi. Cad é an pointe deirige tá aige sa leabhar. Díreach le conclúd éige na hort. Agus camará tá sé spéisiúil tá sé anspéisiúil gur rá eist éagsúla, ní eistúáin ar chéad. Tá rudaí éagsúla ar fád lúte an tú. Agus beidir go ceanna bhána ach go ar dír ar an méigor agus an ceanna le a díirhain duine nach bhfuil cá. Béirle nó beidir go an dáir a léamh lena hiisiint ar fad. Der sé an deir ní léon réiteach ar scéil na timpachta agus ní bheith bhuiimiid sásta táhacht na Gaeilge ahant mar bhunploch déana folasí réúil as seo amach agus chum na féine a thuirt don chotheag stairil agus sí cólaíoch in ómláin. So taríonn sé a lán téalda le chéile ar bhealach an spéisiúil agus beidir goil an leabhar níos ábhar a fós le líon dhearchéim an COVID agus in i díog beg daoine credum a bug amach faoin tír ní bheith an bhéim seo ar a choní leir cathrach áhfuil an fiáir beg daoine go an máile ní bheith an taise chomór ní bheith an taise idirnáisiúnta chomór sin ar fa rain fá blianta mar sin leabhar an spéisiúil agus is bralam cinál an alsúnacht nu aimimsere agus na téad éagsúla ó tradiisiún éagsúla na hórap agus tíbal da an haíon Michael Cronin le chéile an seo beidir nach joking leis chomór sin sílam go bheith fi rá nachhfuil sa Gaeilge agus dúildaíonn sin na tuaim seach camará go grean féin an méid áirithe nachhfuil satanga ach me an chummersáide mar cínte gomininic níl satanga ach me an chummersáide dom leir an tanga le chóide na le bhainter mar bhean chummersáide ní chun ceúra é ana bhar an nádúir nó ní mar bhealach igen le mé nasca siir leis an chuig rám ach dír chun rá ó tuair them an leabhar sin nó mu a dul inis nó rud éige mar sin. So ar bhealach agus go déim camerán gomininic bím sé a déanamh iarracht choisach an nasc sin idir an Gaeilge agus an misticus nó an cinál is sto go gnéirfa go níos mó hippies i measc fóbal urbach na Gaeilge agus an chuid is mó de Ghaeil tá siad níos orderly faoin athru aráid agus aithníonn siad le héad ach uaireanta sílim go méidir go sé ábhraon bailach an dáróid sin a nasca rómhór mar is súile an bhéir lára is cinná rud seanna imsúrthe seanna chatte sin. Na beidir chuna chuine sin móthúir tá sin móthúir an féin agus sin ar bhealach an fá nach féidirm ghlacha le téis an rud ar fad. Ach sin é Michael Cronin an Ghaeilge agus in Éiceolaíocht agus bhfuil go mór é leh agus beidir roiint le daoine eile é roiint le daoine eile tréisnam é leh le níd chur nálas faoin rud spéisiúil sin. So sin é weimse ón P ó marchu sin é leabhar má bhreaíonn sé bhéir gan seo ríis beidir go méid leabhar eile le bheas amach an seo a ghaing. Slán tamlín.